Luxury Beats. Jeté par le hasard sur un vieux globe infime, à l'abandon perdu comme en un océan, je surnage un moment et flotte à fleur d'abîme, épave du néant. Pourtant c'est à moi, quand sur des mers sans rive, un naufrage éternel semblait me menacer, qu'une voix qui vient du fond de l'être arrive, je t'attends pour penser. Inconscience encore sur la nature entière étendait tristement son voile épais et lourd. J'apparus aussitôt à travers la matière, l'esprit se faisait jour. Ce quoi ma torpeur, et tout étonné d'être, j'ai surmonté mon trouble et mon premier émoi. Plongé dans le grand tout, j'ai su m'y reconnaître. Je m'affirme et dis, moi, bien que la chair impure encore m'assujettisse, des aveugles l'instinct, j'ai rompu le réseau. J'ai créé la pudeur, j'ai conçu la justice. Mon cœur fut leur berceau. Seul, je m'enquière des fins et je remonte aux causes. À mes yeux, l'univers n'est qu'un spectacle vain. Deux ai-je m'abuser au mirage des choses. Je prête un sens divin. Je défie à mon gré la mort et la souffrance. Nature impitoyable, en vain tu me démens. Je n'en crois que mes vœux aient fait de l'espérance, même avec mes tourments. Combler le néant, ce gouffre vide et mort. S'il suffit d'aspirer un instant, me voilà. Fille de cet ici-bas, tout m'y cerne et tout m'y bord. Il me faut l'au-delà. Je veux de l'éternel, moi qui suis l'éphémère. Quand le réel me presse, impérieux, brutal, pour refuge au besoin, n'ai-je pas la chimère qui s'appelle idéal? Je puis avec orgueil au sein des nuits profondes de l'éther étoilé contempler la splendeur. Gardez votre infini, cieux lointain, vaste monde. J'ai le mien dans mon cœur. À de longs filets de sang, ce lamentable corps tire du lieu qu'il fuit le lien de son âme et séparé du cœur qu'il a laissé dehors. Dedans les forts liens et aux mains de sa dame, il s'enfuit de sa vie et cherche mille morts. Puis les rouges destins arrachent loin du cœur mon estomac pilé, j'épanche mes entrailles par le chemin qui est marqué de ma douleur. La beauté de Diane ainsi que mes tenailles tirent l'un d'un côté, l'autre suit le malheur. Qui me voudra trouver détourne par mes pas, par les buissons rougis, mon corps de place en place, comme un vanneur baissant la tête contre bas, suit le sanglier blessé aisément à la trace, et le poursuit à l'œil jusqu'au lieu du trépas. Diane qui voudra me poursuivre en mourant, qu'on écoute les rocs résonner mes querelles, qu'on suive pour mes pas des larmes un torrent, tant qu'on trouve séché de mes peines cruelles un coffre, ton portrait et rien au demeurant. Les chants sont abreuvés après moi de douleur, le souci, l'encolie et les tristes pensées renaissent de mon sang et vivent de mes pleurs. Et des cieux, les rigueurs contre moi courroucées vont servir mes soupirs à éventer ces fleurs. Un bandeau de fureur épais presse mes yeux, ils ne discernent plus le danger ni la voix, mais ils font effrayant de leur regard les lieux où se trame ma mort, et ma présence effraie ce qu'embrasse la terre et la voûte des cieux. Accourez au secours de ma mort violente, amant, noché, expert en la peine où je suis, vous qui avez suivi la route que je suis, et d'amour éprouvé les flots et la tourmente, le pilote qui voit une nef périssante, en l'amoureuse mère remarquant les ennuis, qu'autrefois il risquant, tremble, il lui est advis que d'une telle fin il ne perd que l'attente. Ne venez point ici en espoir de pillage, vous ne pouvez tirer profit de mon naufrage, je n'ai que des soupirs, de l'espoir et des pleurs. Revoir mes soupirs, les vents lèvent les arbres, pour l'air font mes espoirs volages et menteurs. La mer me fait périr pour s'enfler de mes larmes. Amour qui n'est qu'amour, qui vit sans espérance, de soi-même par soi, de soi-même agité, inacquis, éternel vif à l'éternité, qui surpasse en aimant l'âme et la connaissance de cet amour est près de la divinité. On dit qu'amour est feu, le feu est de deux sortes, l'un se mêle confus avec les éléments, pour engendrer, nourrir par leur tempérament, l'autre assiège du ciel, tout céleste les porte, prenant en soi la vie et tous ses mouvements. Le premier s'asservit sous le poids de la nature, se mêle, se démêle et se perd quelquefois. Quand le vivre lui faut, l'autre n'a d'autre loi que son cours, son esprit, son âme belle et pure, et feu est toujours feu, sans le secours du bois. L'homme par la raison riant, augmente et possède le feu qui n'est vrai feu, mais un bien que des dieux, le larron Prométhée peu le moins précieux. L'autre qui en beauté, tout le dessous excède, ne pouvant être ciel, et le plus près des cieux. Je veux du feu terrestre et de l'élémentaire, comparer deux amours, dont l'un a pour objet un désir, un plaisir imparfait et abject. L'autre se mire en soi, et tout seul se veut plaire. Il est la cause et fin, sa vie est son sujet. Aimant qui a baissé votre amour de la vue, il endormit enfant au berceau du loisir, et qui le cœur enflé engrossa de désir. Vous voyez l'espérance à la poitrine nue, faire péter amour au lait de son plaisir. Si votre œil fasciné, un coup se défascine, si le cœur perd sa faim ou se contente un jour, si fortune effrayant de quelques lâches tours, la nourrice d'amour a séché sa poitrine, où meurt votre désir, l'espérance et l'amour. Mais ceux qui sont épris des plus célestes flammes ne sont haussés du trop et abaissés du peu. Leur amour n'est enfant de peu de choses émeu, rien ne le fait mourir. En ces heureuses âmes sans espoir et sans poids, l'amour et le feu. Un peu d'eau fait mourir une flamme commune. Les larmes font mourir les amours et les feux. Des amants épérants, les autres amoureux triomphent sur leurs pleurs, commandant la fortune. Car l'eau est sous le feu, comme il est sous les cieux. Ah, que le feu terrestre est au mois de nuages. Ah, que l'autre est couvert d'une belle clarté. Que l'un a de fumée et l'autre de beauté. L'un sert même aux enfers, aux peines et aux rages. L'autre aux cieux, au plaisir de la divinité. Pour cause de mon amour, j'aime pour ce que j'aime. J'aime sans désirer que le plaisir d'aimer. Mon âme par son âme
apprend à s'animer. Je n'espère en aimant rien plus que l'amour même, et le poids de ce feu ne se peut consumer. Si on dit votre amour est simple et stérile, sans produire, sans croître, les sans action, le feu pur est ainsi sans dépérition. S'il demeure point, pourquoi doit-il être fertile? Voir et diminuer son imperfection. Belle divinité qui mon âme a ravi. En ton ciel avec toi, mon âme a pris des yeux pour contempler de toi le beau, le précieux. Pareil au bienheureux, et son heure et sa vie, car être au paradis, c'est contempler les dieux. Mais ne puis-je espérer de mes beaux feux esteindre? Mais dois-je désirer d'astreindre ces beaux feux? Non, c'est ne vouloir point le plaisir que je veux. Je ne puis le vouloir et n'oserais le craindre. Mon amour ne craint pis et n'espère rien mieux. Je vois de mon beau ciel les espérances vaines, des amants s'abuser. L'un ne peut se jouir, possédant un défaut, l'autre ne peut fuir. Le manque et l'imparfait des amitiés humaines, et l'amour sans l'espoir est plus que le jouir. Je ne désire rien, que faut-il que j'espère? Je n'espère rien, que puis-je désirer? Mon amour s'est ravi, et non par martyrer. Et sur mon bien parfait, qu'est-ce qui me peut plaire? Si mon bien ne peut croire, il ne peut empirer. L'élément en hauteur surpasse toute flamme. Le feu est le plus sûr de tous les éléments. Mon âme aime plus haut que tout entendement. Il n'est rien de si beau que le beau de madame. Elle efface tout beau, et moi tous les amants, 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 les amants.